Naanye naagiigura ninza kwiguramu omugabo gwangye na miriyoni emwe. Kandi aha mukoro ogu bakangira ngu Omwami Parker akabashaba ngu bo bakore omukoro nakubareetera abantu abaraabatwere omu sacco yaabo. Naanye naabatwera, naabashashurira tents eziri aha, naabashashurira n'entebe eziri aha ebirikwingana miriyoni ishatu. Mbwenu so far tibamakanika naakubatamu obukade buna. Kwonka niinyenda kusiima Ruhanga nawe okutukozesa tukareba ngu twakora ebi. Waaba nokorera abantu nibasiima nikirungi munonga. Nkanye niinyenda kusiima ba makanika n'abantu abo abari omu mwanya ogu oku banyakiriiremu kyampereza ekitiinisa kandi kyanyoreka rukundo. Niinyenda kubagambira ngu oku mwanyoreka rukundo nanye niinyija kubakunda kandi niinyija kukora naimwe kandi niinyija kukoragana naimwe. Niinyenda kuhendera kumanyisa ba makanika n'abantu mwena abari aha n'abakundeeba mbeho. Abari aha TV, abari aha radio, Herbert Kamugisha, nyetsimbire aha ntebe y'obwa meeya ahabwa Mbarara City. Mwena nimbashaba obuhagizi, oku ahi ntakahikire naaza kuhikayo nshangeyo mwandondeire akaruuru, mwampagiire, ahandi Ruhanga abampere omugisha kandi mwebare muno. Niinyenda kushaba ibwe ab'amahurire, aba TV na radio, nimumanya ebiri omuri Mbarara City, Positive tugambire abantu tubeduketinge tubashomese tubagambire Mbarara City yaitu oku esisikaire oku erugire aha muramo. Itwe nk'aba NRM titwine buhagizi bw'amaani ahabw'okugira ngu leaders baitu abamwe tibakukora tibakuha abantu baitu services. Abantu baitu nibenda services. Ekindetsire n'okwenda kuhindura aha nkora kureba ngu abantu baitu bahika obuheereza batunga services ezihikire. Ahandi Ruhanga abampeere omugisha. Waruga nka Kampala okuza Mukono okuza Kayinja ni factory zonka. Imwe nimugira ngu Mbarara aba China abahindi n'abaine factories aba investor nimugira ngu Mbarara tibakugireeba? Kwonka Mbarara amataka goona bakagiiba bagiiba agabo. Kwonka n'omurimo gw'abebembezi okugyenda bakarobinga abantu abo bakabareeta kunu. There are Chinese who are coming, I have met them, nibenda kukora factories, nikyo kimwe ekirareetera abantu baitu b'abanyambarara baagira emirimo especially nka youth. Egi egi industry eya makanika eijwire ba youth. Nitwenda tucreatingeho opportunities ezindi turebe ngu abantu baitu youth baatunga emirimo. Twareeta factories aha, ow'ekitiinisa president akatuha industrial park. Kwonka nooshusha abeebembezi tibakumanya ngu na industrial park egizire eta. We have to go and lobby for these investors to come and invest here abantu baitu bakatunga ki? Emirimo. Kakyeka. Niinyenda kubagambira ngu nyowe Herbert Kamugisha ndi aha kakiiko akakurwanisa oburi bw'enguzi aha Bwambarara district. Mwambuuza aha kishaayi kya Kakyeka, ekishaayi kya Kakyeka tihaine orikuza kukitwara kiri ahari Mbarara district kandi orikwenda kuzaana weena omuzaano naikirizibwa kuza omu kishaayi kya Nkahi. N'obu orikubuuza ow'ekitiinisa mpaka orikuhagira eby'emipiira, ekishaayi nakyakisesinga buri kimwe kiriho. Aba National Housing baaronkingye nibaza kukyombeka. Kandi na ministry ninga council of sports national council ekishaayi ekyo bakakitamu sente. Gavumenti neega kutamu sente kureba ngu ekishaayi ekyo bakyombeka bataho wooro batamu na kapeti. Eby'emizaano naanye nimbikunda. Nimwijuka omu karuho akahweire nkataho tournament ya youth twahendera tuza omu kishaayi Namboole. Kuroonya ngu Namboole Kakyeka ekaba ekozire tukaba tutaguza Namboole tukaba tuza omu kishaayi aho. So niinyenda kutaho amaani gangye goona naanye nka leader omuri Mbarara kureba ngu ekishaayi ekya Kakyeka bakikora emizaano kandi Nyowe nkanye ninkunda ebintu by'emizaano. Nindaganisa eminyeeto ngu naaba meeya wa Mbarara City nituteekwa kugira kiraabu ya City ey'omupiira n'ey'abakyara. Mwebare munonga. Nyine amaani nooza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani nooza kukakasa ngu nyine amaani.